zong dam tein a kan phakter i atu bantuk hin ram le miphun caah thla cam ve kho ding in le Pathian bia in thazaang la ṭi kho ve ding in caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Nihin ah hika hin zung ah rak ṭhu khomi rianṭuan ṭi hawi hna zate cungah Bawipa thluachuahnak um sehlaw atu bantuk hin line zongah a rak ṭhumi hawikom dawt vialte hna nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh ti kha hika hmun in van chim ka duh. Atu bantuk hin ram le miphun ca thlacamnak le Pathian bia in thazaang i peknak hi ningani chiar te kan van tuah i hika ah hin hi kan ministry page zong hi zaangfahnak tein a rak ṭhumi hna zong nih khan minung tampi nih hi thlacamnak ah hin an van i tel khawh ve nak hnga le Pathian bia in thazaang an van lak ṭi khawh ve nak hnga ding caah share nak tete zong khan cu hlan ah na kan bawmh lengmang bantuk khan rak kan bawm ṭhan rih ko u law ti kha hika mun hin sawm ka van in duh ko hna. I Pathian nih zei kan ti la a caan ah hin cun thazaang petu dingah Bawipa nih hin an kan hruai tawn i a caan ah cun thazaang a petu lila kanmah cio zong hi thazaang la dingin Bawipa nih zei kan ti la kan nunnak ah caan ṭha an kan serpiak caan hi um tawn i a caan ah thazaang kan la hna lai, a caan ah thazaang pe dirhmun in kan dir ṭi hna lai i atu bantukin live i Pathian bia kan rak share mi tete hna zong hi kanmah le ti khawh tawk tein zei kan ti la khi Pathian rian ah kan rak i tel cio nak a si ko timi te kha van chim ka duh. Atu lio hi cu kan miphun le kan ram nih Pathian bia thazaang kan lak a herh lio caan, kan herh chinchin lio caan le thlacamnak zong hi nakin tam deuh in thla kan cam a herh lio caan a si. Zeicah ti si ahcun kan ram le kan dirhmun hi kan thei dih ko. I kan dothlennak hi a sau ngai cang, kan dothlen thlennak lamtluan hi ni zeizah thla kan kal cang ti theih ka duh paoh ah hin kan dothlennak lamtluan hi zei kan ti la, zei ni zeizah dah a si cang timi theih ka duh paoh ah hin Reverend Dr. Thong Ling Mual Hlun a catial hi ka zoh tawn. Hi kan pa Reverend Dr. Thong Ling Mual Hlun a catial hi ka zoh tawn i atu i amah nih a van tialnak ah hin cun kan dothlennak lamtluan hi ni 1000 le ni 200 le ni 99 si. Ni 1000 le ni 200 le ni 99 a si le nihin ni a van tial ṭhan ah hin cun ni 1000 le ni 200 le ni 30 tinak a si lai. I cucaah cun cu nih cun a langhter komi cu zeitluk in dah kan dothlennak lamtluan hi a kum hi a sau cang le a ni hi a sau cang timi kha fiang tein hika hin hmuh khawh a si. Le cucaah cun zeitluk in dah cu nih cun a langhtermi cu zeitluk in dah mipi kan nunnak hi kan rak bat ve cang, kan thinlung zong a bat ve cang, kan ruahnak zong a bat ve cang i kan thazaang zong a bat ve cang timi hi mi hi nih hin a ni a caan a van sau ca hin fiang tein a langhter khawh. Cucaah cun hika hin ralzam dirhmun in a ummi ram chungmi si hna seh, mah cu khawh cun ramleng ah a ummi unau chungkhat sahlawh rualchan miphun hna kut a rak samh vemi hna, mah le ti khawh tawk tein chawvan kut a samhmi hna, thlacamnak in ai telmi hna, hmurlaka le zei kan ti la, bia le hla le catialnak in ai telmi vialte hna kan i tel vial. Ramleng i a ummi vialte hi chawleva zong in a cheu cu ai telmi kan an um lai, a cheu cu thlacamnak zong in an um lai, a cheu cu tu bantukin Pathian bia thazaang i peknak in, a cheu cu phone chawnhnak le catialnak le thazaang i peknak in ahohmanh hi dai te a um thiammi kan um lai ka zum lo. Kan i tel dih. Hi kan i tel dihmi chungah hin ni zat ni 1000 le ni 200 le ni 30 chung hi i telnak chungah hin zeitluk in dah kan thinlung zong a bat cang le zeitluk in dah zei kan ti la khi kan ruahnak zong a bat ve cang timi hi ani nih atu ka van chim na chan kan i telnak caan a sau ve cang tikah hin ani nih hin a lai a rel ve i kan ba taktak ko la timi hi el awk ṭhalo in mi hi hi cu hngalh khawh theih khawh mi a si. Le cucaah cun nihin ni caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu Paul nih lamkaltu ah khin zeitindah kan hmuh ti si ahcun a ba tuk ve cang. Rom Rom ah ka kal lai i Bawipa nih Rom na phan hrimhrim la, Rom ah a zu ka khan la tiah a ti. A, a, a zumhnak Pathian a biaknak hi kha lio ahcun Rom Rom cu vawleipi an hintu, vawlei a uktu a si caah khan hi vawlei an hintu, vawlei a uktu hmai hrimhrim ah hin ka zumhnak le Pathian a nungmi Pathian ka chimmi ka aupimi thawngṭha hi a dikmi si ko timi hi khi hmai hrimhrim ah hin ka dir le ka chim la tiah a ti. Cucu cu ai tim i a kal i lampi ah a phun. phun in harnak a tonnak kha lamkaltu ah hin kan hmuh. Thlichia nih a den, tilet a tho, sinabil ten a timi cu hi thlichia le tilet ah hin ka thi hrimhrim la lo. Zeicahtiah cun Bawipa zan ka mang ah a rak ra ciammam i a ka timi cu Rom ralbawi hmai hrimhrim ah na dir la tiah a ka ti e tiah a ti. Le chim duhmi cu thlichia tilet nih van dennak hmun nunnak ah hin a caan ahcun a har tuk minung sinak in lung a dong cuahmah. Sinain ten kha lio te a chim ah khan cathiang chungah zeitindah a tui ti si cun a mui tuk le zan hi a muih tuk ah hin thlapa le arfi zong hmuh khawh a si lo ti. Cu tluk i a muimi cu cu chungah cun Paul cu thlichia tilet nih a den tluahmah. Sinain ten zinglei a van chuak ciammam ko nikhua a van ceu i nikhua a ṭhat lawng si lo dinhmun hmun ṭha taktak hmun ah a phak lawng si lo Bawipa nih a tinhpiak bantukin Rom ralbawi hmai ah a donghnak cun a dirnak kha kan hmuh. Le cucaah cun atu lio kan ram kan dirhmun te hi a muih tuk lio Paul nih a muih tuk lio zan ah thlapa le arfi zong hmuh khawh lo a muih tuk lio dirhmun ah hin atu lio te hi kan ram hi kan pha ve i cu a muih tuk lio dirhmun hi kan dir ce cua lai maw ti cun kan dir ce cua lai lo. Kan chim lengmang theu bantukin zeizong vialte nih hin caan an ngei dih e ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Caan kan ngei dih atu hi a muih tuk lio dirhmun caan kan phan. Sinain a mui peng la maw a mui peng lai lo. Bawipa nih zinglei ni ceu dawh Hallelujah. Zinglei ni ceu dawh dam ten an kan hmuhter lai. Chun a linh saling a nomh saling caan zong hi Bawipa nih an kan phakter ṭhiamṭhiam ko lai. Zeicahtiah cun ai her lengmang i caan chungah Bawipa nih an kan hruai a si. Cucaah cun atu bantuk a muih lio caan te ah hin kan herh khunmi cu Bawipa hmai ah kun kha kan herh khun. Hallelujah. Kan thi, kan lo, kan ngaih a chia, hliamhma kan tuar. Hi lio caan ah hin pakhat le pakhat hi Pathian mi an thazaang i pek hi kan herh khun le Bawipa hmai ah hin kun i thla i campi hi kan herh khun le cu hlannak zong in chawva in Bawipa ram caah a harsami hna caah kan kut kan samh hi a herh khun a si. Atu bantuk hin Bawipa hmai ah kan ram le mi miphun atu bantuk in harnak chung i kan thlacamnak hi Bawipa nih a caan a za a ti tikah cun a kan luanhter caan, a kan lanhter caan a phan ten la. Cucaah cun hi harnak chung kan um lio te ah hin zumtu fale hna hmun khat te ah luang ṭi hna usih law hmun khat te ah Bawipa nih a duhmi ah hin karhlang ṭi ko hna usih. Pakhat le pakhat hi dawtnak in i dongtlai hna usih ti hi nihin ni caan ah hin ka biahram thawk ah van chim ka duhmi a si. Tu caan ah hin Pathian bia in thazaang lak lak dingah a tlang te van tar ning ti ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih a duhmi rawl ulhnak timi hi a si. Pathian nih a duhmi rawl ulhnak timi tlangtar in Pathian bia thazaang kan la ṭi hna lai i cucu chirchan ah hika hin cathiang a sau ngai i rel rel caan um si cun ka van rel te lai i Cu cu hmun hnih ah cathiang van lak ka duhmi cu Isaiah 58 dal 50 le dal riatnak caang ruk in caang 12 nak zawn le Mathai dal 20 le dal nga caang 30 le caang nga nak in caang 40 tiang karlak hi maka chungah kan hmuhmi Pathian bia kha thazaang kan la hna lai. I Isaiah dal 50 le dal nga caang ruk in caang 12 nak zawn ah hin Pathian nih ka duhmi rawl ulhnak timi hi 58 pakhat in a van thok i a tongh tiang kha a van ṭialmi a si lo. Cu chungah cun ka duhmi rawl ulhnak taktak cu tiah a point tampi hi ka hmun hin a van ṭialmi a um. Le hi chungah hin rawl ulhnak kong hi tawi tein van chim ta ning law Pathian nih rawl ulh a duhmi rawl ulhnak hi zeidah a si timi hi nihin ah hin i hal cio tuah usih law kha atu chun ah hi ka zum ah a ṭhumi kan si ah line chungah a rak ṭhumi live in online ah a rak ṭhumi hna zong hi nangmah le nangmah na nunnak kha van i hal tuah law Bawipa nih a duhmi rawl ulhnak hi zeidah a si tiah van in hal ka van in hal tikah hin zeitindah nang nih na ka leh hnga? Atu ah hika hi a ṭhumi zong hi zeitindah kan i leh hnga? Bawipa nih a duh taktakmi rawl ulhnak timi hi van ka let ve tuah u law Cathiang chung zongah hin a lehnak hi kap tampi in a chim caah hin na ka lehnak hi kap tampi in a ra ve ko lai. I kannih zong hi Pathian dawtnak in zei kan ti la mah sining kha van i chim ah cang hrimhrim hlah seh Bawipa sunparnak ah cang selaw ka duhmi rawl ulhnak timi tlang kai tar caah hin cucaah cun van chim ve ko ning law Pathian nih lam an kan hruai caah Bawipa dawtnak thawngin a caan ah cun ni thum zong a caan ah cun zarh khat zong a caan ah cun zarh hnih zong a caan ah cun zarh thum zong a caan ah cun keimah cu ka kal lo dawh Monica pan ha ni 40 rawl ulhnak a rak kal ve mi a si i a caan ah cun zanlei hi chun hnun rawl ulhnak in kan kal i ni 40 te hna zong hi zingka breakfast lawng ei in Cuticun ni 40 te hna zong hi ai kal caan hi a um ko. I zei rawl na ulhnak nih hin zei ruangah dah rawl na ulh ti an kan hal tawn. Monica pa zong hi an ti tawnmi cu Monica pa nang cu na ral a chia tuk ah atu le tu rawl na ulh lengmang ko tiah an ti. Rawl na ulh lengmang ko tiah an ti le a ruang ti a timi cu ah ka ral a chia a hmaan bak atu le tu hi rawl ka ulhmi hi ka ral a chia taktak. Zeicah ti si ahcun Pathian bia ka chimnak ah le thla ka camnak ah le mi thazaang ka peknak ah hin keimah ka nunnak hi ka sining hi kai hmuh caah hin rawl ulhnak le Bawipa sin thlacamnak um lo ahcun zei kan ti la hmual a ngeimi thawngṭha ka cawnnak nih a zat ve lo caah Bawipa bawmhnak um lo cun hmual a ngeimi thawngṭha hi ka chim kho lo ti ka theih caah hin keimah ka nun ka nun kai hmuh caah hin Bawipa bawmhnak ka hal le rawl ka ulhnak a si tiah hin Monica pa nih hin a chim tawn. Le keimah zong hi van ka hal ve tuah u law zei ruangah thla mah ti hin rawl nan ulh e tiah hong ka hal tuah u law kan leh ve dingmi hna cu zei ruangah ti si si ahcun keimah ka nunnak hi kai hmuh caah hin ka thinlung kai hmu ka ka zaangdernak kai hmu ka lungput kai hmu ka sining kai hmuh caah hin Bawipa nangmah bawmhnak lo cun ka si kho lo ti kai fian caah hin Bawipa hmai ah kun in rawl kan ulh lengmang nak a si. Chim duhmi cu zei ruangah dah rawl ka ulh ka ti si ahcun keimah pumpak nun sersiamnak ding caah le macun ka fale ka chungkhar nun sersiamnak ding caah le a caan ahcun ram le miphunpi ca huap in thla kan cam zong a um e. Ka hei chim duhmi cu amaru taktak cu kanmah kan nun caah hin si pumpak nun caah hin rawl hi kan ulh tawn cu kan ulhmi cu kan thinlung kan ruahnak kan i sersiamnak ding ah hin a si timi kha van chim ka duh. Asinain hi ka hin Isaiah 58 nak chung i rawl ulhnak taktak tiah Cathiang chungah an kan cawnpiakmi ah kan hmuhmi cu zei hlah si ti si ahcun kanmah thinlung kan kan hakkauhnak nun kha kan rak i hrem i keimah ti nun kha kan rak i hrem i ma cu khawh cun kha a phunphun te ko si van chim ding ahcun a tam tuk lai ca cu kan i hremmi vialte kha kan tuahsernak ah a langh ding a si zia kha hi ka zawn han rawl ulhnak taktak i a result kan ti ko lai cu rawl ulhnak taktak i a phi rawl ulhnak nih a van zulh dingmi nun makha kha Cathiang nih an kan cawnpiakmi a si timi te hi hika hin van chim ka duhmi a si. Kha van tuak hna hmanh usih rawl ulhnak nih a langhtermi khuaruahhar a simi cu ka duhmi rawl ulhnak taktak cu tiah a ti i cu a timi ahcun hremnak cinci kha chat hna u law a ti. Dinlonak hngawngkual kha phoih hna u law hremmi kha luatter hna u ti si cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ni ah hin cu hngawngkual dinlonak hngawngkual cu atu hi kan chah cuahmah cu. Hremnak a ingmi ralhrang nih a hrem cuahmah hna i ralhrang nih a kan hrem cuahmah mi ralhrang nih dinlonak hngawngkual a phurhter cuahmah mi miphun dakaw nihin ni caan ah hin a luatnak ding ca atu hi ral kan cucu dawh atu hi kan doh cuahmah cu cucu dawh atu hi phoih cuahmah a si cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. A van timi ṭhan cu rawl a ṭammi kha nan rawl hrawmh hna u, inn a ngei lomi mi sifak kha tlun inn on hna u, ei awk a ngei lomi kha thilpuan ṭhen hna u law nan sahlawh le nan rualchan hna kha bawm loin um hna hlah u. Hihi ka duhmi rawl ulhnak phun cu a si ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha rawl i hrem lawng si lo hi pum i hrem lawng si lo hi zei ruangah dah na pum nai hrem tiah nan ka hal a si si ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak nun kan nun i kai thlah khawh lomi keimah thlarau lei kar ka hlannak ah ka ṭhawn khawh nak hnga ding caah ka pum kai hrem tiah ka ti cang kha mu. Cu ka pum ka hremmi nih a result cu zeidah a si? Hi ka kan chimmi kan hmuh lengmangmi rawl a ṭammi hna rawl hrawmh kha si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Rawl a ṭammi hna kan rawl kan ei hnga ding hrawm siang loin kan nun an kan ka hakkauhnak nih thinlung nun a hremmi a kan a hremmi cu dawh kan phoih cu cu kan phoihnak nih cun dawh atu bantuk i kan van chimmi rawl hrawmh duhnak sifak harsami rawl hrawmh duhnak nun hrawmh duhnak tlun inn a ngei lomi tlun inn onh duhnak hnipuan fan ei awk a ngei lomi hnipuan fan ei na a tang i van rel chi ahcun a tam tuk e bawmhnak kha kha vialte kha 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 Pathian nih nihin ni ah zumtu hna nunnak ah an kan duhpiakmi rawl ulhnak nun taktak kan neih ding le cu nun cu kan nunnak hrimhrim ah kan langhter ve ding kha Bawipa nih an kan duhpiakmi a si ti kha hi ka han van chim ka duhmi a si. Kha atu ah Mathai chung ta kha van rel hmanh rih usih law Mathai chungah khan zeitindah a ti ti si si ahcun. Atu na i Mathai 25 chungah khan kan van hmuhmi cu zeidah a si ṭhan ti si si ahcun ka rawl a ṭam ah ka rawl a ṭam i ka rawl a ṭam i rawl nan ka pek a ti. Ka ti a hal i ti nan ka pek. Khual ka si i nan inn ah nan ka tlunter. Puan ei awk ka ngei lo i puan nan ka pek. Ka zaw i nan ka zohkhenh. Thong ka tlak i nan ka len tiah a ti hna tiah a ti cu. Cucu kan van hmuhmi Mathai 25, 35, 36 nak zawn te kha zeidah a si ti si cun atu nai Isaiah 58 ah kan van hmuh he mi he khan a van i pehtlai mi kha si ko. Cucu cu Bawipa nih a duhmi rawl ulhnak nun kha si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ah hin Pathian nih a duh taktak mi rawl ulhnak hi kan nih kan miphun nih minung pa zeizah nih dah hi nun hi ngei in atu lio bantuk caan ah hin kan cawl kan cang i atu lio bantuk caan hin kan nun hi kan samh ve le kan kut hi kan samh ve le nun kan hrawmh ve hna ti hi ni ni caan ah hin biahalnak kan duh ko hna. Na nunnak le ka nunnak kha van i check ve tuah hmanh hna usih. Denmark ram ah hin khuaruahhar ngai a simi cu ka dang ram cu ka thei lo. Denmark ram ah hin zumtu Khrihfa ram ti an i ti. Khrihfa ram ti an i timi cu zei ruang ah dah Khrihfa ram nan i ti tiah kan timi hna cu biakinn le bang cu an kal lo cu zakhat ah pahnih te lawng biakinn a kalmi an si le khuaruahhar a simi cu an ram cu Khrihfa ram ti an ti. Europe ram hi Khrihfa ram ti a si. Sina belte in biakinn a kalmi hi zakhat ah pahnih lawng kan si. Zakhat ah pahnih lawng biakinn an phan. Van tuak hmanh u, zakhat i minung pahnih lawng biakinn a phan cu biakinn a phan mi an um ti lo. Cu tluk cun biakinn ṭha ṭha an rak sakmi vialte hi an khar dih hna le cuticun an si le zei ruang ah dah Khrihfa ram nan i ti tiah bia i hal tikah anmah zong nih an chimmi cu kannih cu Muslim kan si lo ti kan duhnak a si, kan langhternak a si ti ka si. A min lawng in Khrihfa an i ti. Sina belte in ka ruat ngaimi cu a chungah ka van lut kan van lut le kan van um deuhmi cu khuaruahhar simi cu annih cu biakinn an rak phan lo tiah kan ti na tein Pathian nih a duhmi rawl ulhnak taktak nun ngei in ram le miphun le an hngalh lomi ram, an hngalh bal lomi miphun, an hmuh bal lomi hna vawlei cung zong ah hin an um ve ko timi an hngalh bal lomi hna minung sinah Pathian nih a duh taktakmi rawl ulhnak tuah in kut a rak samhmi nun a rak hrawmhmi hna miphun an si ti kha fiang tein ka um deuh ti khan ka van i hngal, ka van i fiang. Cucu cu zei ruangah ti si si ahcun zei kan inn hi a caan ahcun an van kingh, an kingh le ngakchia tete an nu le nih an van zulh hna, an pa le nih an zulh hna. Cu tluk cun an thinlung ah hin zeitluk in dah nu le pa nih fa le kum 5, kum 7, kum 8, kum 9, kum 10 te khi zei bantuk thluak dah an rawnh hna ti si si ahcun na neih khawh le na ti khawh tawk tein mi bawmh duhnak thinlung an ngeihter hna. Khi ngakchia kum 7, kum 8, kum 9, kum 10, kum 5 te tiang khi bawm te hi an van putter hna. Cucu bawm cu zei hla si ti cun UNICEF bawm khi, UNICEF cu kan theih kho aw, kanmah Laitlang tiang dawh, khuate lei tiang, Ṭio pawng tiang UNICEF bawmhnak nih dawh an kan phak khi mu. Khi bawmhnak khi khuazei in dah a rat ti si ahcun kha bantukin kum 5, kum 6, kum 7 te minung nih amah le a ti khawh tawk ten bawm i put in mi innka hong king in bawmhnak bawm te a van kan donh le cucu bawmhnak bawm te an van kan ton i fangkua fanghra kanmah le kan ti khawh tawk te 40 50 100 te kan rak senhpiak mi te khin dakaw vawlei cungah hin khatlei kan van chim si si ahcun atu ah khan van um van ti hna su thau zong hi an um ve ti zong hi vawlei cungah an rak theih bal lomi khua si ka lo maw? Sialam hna zong hi a um ve ti theih bal lomi khua man tuak hmanh u. Sangau hna zong hi a um ve ti au nih dah an theih. Kawlram mi si hi a har tuknak thil pakhat ka van in chim hna lai. Khual kan tlawng ngai kan nih chung hi ram leng zong han kan kal ngai i France hei ti phun hna hin kan kal. Benabia khin atu ah Barcelona hei ti bantuk phun mu. Kan pawngkam ram ah hin Europe ram ah hin khual he kan tlawng ngai, khual kan tlawng ngai. Israel hei ti zong ah khual kan tlawng, atu bantukin Turkey hei ti bantuk hna hin kan kal, kan kal i kan kalnak lawng salo, kanmah kan umnak Europe ram zong ah hin si ko, US ram ka kal tawn zong hin si ko, Australia lei kan kal zong ah khan si ko, khoika ram in a rami dah nan si ti an kan hal, an kan hal i kan ti tik hna cun Europe hna cu kan duh ve nei sei lo cu, zei ruang tin Europe ram ah kan um na tein Europe ram mi sinak, Denmark mi ram sinak kan i tlaih na tein kan fale hmanh hi Denmark ram ah an chuak na tein khoika mi hla nan si an ti, Denmark an ti le na original an ti cu. Original an an ni an original zong hi Denmark ram a chuak mi an si ca hin Kawlram an i ti kho lo cu tuak manu zei ruangah an sam ana ca khin a si cu. Le cu caah cun ka huat ngai mi ka ka vai ka lung a fah ngai mi cu khoika ram mi dah nan si an kan ti tikah Denmark ram mi kan ti hna cun na origin in an kan ti cu kan origin cu khoika dah si cun Kawlram Kawlram Burma kan Myanmar kan van ti an thei lo Burma kan van ti an thei lo where where khoika zawn ah Burma cu an van kan ti cucu i kan hei ti hoi mi cu Burma kan ti si si ahcun Thailand nan thei maw kan ti kan theih an ti Thailand ram pawng Thailand ram nan thei maw kan theih China nan thei maw kan theih China le Thailand ram karlak ah a ummi te khi Kawlram tiah auh sila cuka ahcun kan rak ra tiah kan ti cu tuak hmanh u ram tampi nih Kawlram an thei lo tuak hmanh u kan chim duhnak Kawlram cu hmanh an thei lo i sialam hrawnghrang thei le thau hrawnghrang thei le khi vai ahcun sobung hrawnghrang thei pawl kha tlanglo hrawnghrang a um kho lo cu a um lomi an theih khawh lomi ram caah cun dakaw kum nga kum ruk nih cun bawm te hi a van i donh le UNICEF caah a harsa mi hna caah ei awk a ngei lomi hna caah tipuan fan ei a harmi hna caah inn le lo a harmi hna caah bawm ka rak daw nang zeital nai tal kho ve maw an ti an nu le an pa nih an rak zulh hna le kan innka hi an rak kingh cu kan innka hi an rak kingh le zei ko hlan singa ten bawm an rak dawn cu kum khat ah hin voi tampi an tuah. Atu lio cu Ukraine hi an i doh lio a si caah hin Ukraine caah hin biatak tein bawm an dot. Bawm an dawn le an rak ra lengmang ko kan innka hi an king kan um ahcun kan on hna fangkul te a si zong an i lawmh ning hi khuaruahhar si. Kan nu kei cu zat ka hmu an ti le an bawm an donh mi kha UNICEF bawm donh mi kha cu ni cu thla cu ahcun cuka cun rak rap u law tiah an van ti tawn le cu ngakchia tete nih cun an bawm donh mi hi an kalpi le an hei i lawmh khawh ning hi ka nu kei nih cun cuzat ka hmuh ka bawm chung ta an rel le tu chung bawm ka donhnak ah cuzat kan hmuh an ti le an hei i lawmh ning hi khuaruahhar a si cu ka chim duh mi ramdang miphun hi Denmark ram a rum tuk le a ṭhangcho cang mi hmanh nih hin dakaw an hngalh bal lo le an theih bal lo mi hna miphun caah hin bawm donh an i fahsak lo cu. Tuak hmanh u nihin ni caan ah kha kannih Laimi te kanmah le kan ram kan thi kan sa bak a simi kanmah le kan khua ca bak ah bawm donh khi ani a caan a van a van a van rau cuahmah le a har tuk tiah kan el caan voi zeizah thla si kha ticket fan hawlnak ticket zuar caan hmanh ah hin dok a si kho bak lo nihin cu ka ngaithiam ko kan fan hawl caan a tam le mipi zong an vuivai tuk cang kan ti caan a tam tuk cu van tuak hmanh u mu kanmah le kan ram ṭhatnak ding ca bak kanmah le kan khua ram ca bak a si ko nam hmanh in dawh kan nunnak ah khan kha ram thumnak a ummi nihin ni ah minung pa zeizah dak nan rak ṭhu ve bawm kho dir ding hnu in Bawipa nih thluachuahnak hrawmhmi hna minung pa zeizah dak nihin ah hin nan rak ṭhu ve a ruah awk ka thei lo na tein hal kan duhmi hna cu zeitluk in dah kan thinlung kha zei bantuk lungput in dah kan sin i a rak rami bawmh a rak halmi kan u kan nau caah bawmh dingin zei kan ti la rak halmi atu bantukin kan kan dothlennak ding caah kutke ai khawngmi hna a thi lomi hna a mit pahnih in nunnak kut le ke a pemi hna caah zing khat an thaithawh einak ding caah zeitluk in dah nang le kei nih kan van i herh ve rih kha van tuak hmanh. Cucaah cun Cathiang ah kan relmi Bawipa nih a duhmi rawl ulhnak taktak hi nihin ni ah hin nangmah le keimah kan miphun nih hin hi rawl ulhnak Bawipa nih a lawmhmi le thaw a chuahmi rawl ulhnak taktak hi na nun ka nun ah hin kan tuah ve a hau cang, kan ot ve a hau cang. Na ot cang a si ahcun hinak in kan ot deuh deuh rih a hau timi kha tu caan ah hin thazaang pek kan duhmi hna si. Zei ruangah kan an hngal bal lomi hna le vawlei cung zong ah hin kan um ve ti a thei bal lomi miphun Denmark ram miphun a kum nga le a kum sarih tiang hmanh nih cun pei bawm dot i i nautat loin inn kip ah cun kutka cu an theih bal lomi inn kip ah cun kutka cu an king le cu ca hmanh ah cun nun an hrawmh hna le an kut an samh hna cu nihin ni ah thi le sa ai tlaimi kanmah le kan khua kan ram le kanmah caah hin te ziah ha cam in kan ṭan rih lai lo. Ziah atu bantukin Pathian bia thazaang pek in kan ṭan rih lai lo e. Ziah chaw le va fangkua fanghra fangkul te pek ah zei ruang ah thla kan kut a tawi rih lai e. A voi a tam tiah kan ti rih lai e. Nihin ni hin kanmah le kan si khawh tawk cio in atu bantuk in peknak nun in kar kan hlannak in Bawipa thluachuah um timi hi van chim ka duhmi a si. Na na tu a pahnihnak ah Kan tuhmi hi kan zun ṭhan caan a phan timi hi kan tuhmi hi kanmah le kan tuh ning tein kan zun Bawipa nih an kan zunter ṭhan hi a phan timi te hi van chim ka duh. Minung nih cun thil ṭha kan tuahmi hi kan i philh piak. Thil ṭha kan i bawmhmi kan i philh piak. Cu ruangah cun pei kan i bawmhmi kan philh khi zei kan ti la khi a caan a van rawk deuh tikah cun kan i philh voikhat cu kan hawile sinah khan kan tlawng le kan timi cu anih cu eh a fim lo tuk an ti cu, a fim lo tuk an ti le zeicaah hme ti le kan inn bak ah hin dakaw zarhkhat bak a kan tlung le an ti. Kan inn bak ah hin zarhkhat bak an kan tlung, a ei ko a ding ko, kan inn bak hin zarhkhat bak an kan tlung na te bak hin kan i tong le a kan thei bak ti lo cu. Ani kha ka si cu, cuka si cu, kan inn zong ah na rak um ko kha ka ti a thei bak lo. Amah hi a hmai kan khap lo dek, vai dak kan mah dek kan ning a zak dek ti an ka ti. Cucaah cun ani cu a fim lo tuk e ti an ka ti cu tuak hmanh u. Tuak hmanh u. Minung cu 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 kan si ko cu. Keimah zong hi ka timi cu oh khual kan tlawnnak hi a tam le minung kan hmuhmi hna hi a tam le vai ah cun an inn kan tlunmi hna le rawl hrawn a kan sawmmi hna ti lo rawl kan einak minung zong khi kai chinchiah lomi hna khi minung pazeizah nih thlan ka ti ve hnga aw ti khi kai ruat ngai ve le an chim khan ka thinlung te hin ka vai phuhrung ngai ve cu kha van tuak hmanh u. Kai chim duhmi inn i kan tlun le vei ah thaw taktak in tirawl an kan pek, a ṭha taktak mi ihkhun ah laksawng phunphun an kan pek mi cu hmanh cu pei a caan a van rawk deuh ahcun kan philh ko hna cu. Minung cu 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 kan si. Sihmanhsehlaw kan tuahmi thil vialte a kan cinken piaktu Bawipa kan nei ti hi van chim ka duh. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawi kan nei. Pathian nih cun an kan philh piak lo. Kan tuahmi thil vialte hi an kan cinken piak. Cucaah cun zeidah kan hmuh ti si ahcun lamkaltu pahra dal khat in caang 40 le caang riatnak hin Cornelius ralbawipa kong kan hmuh. Cornelius ralbawipa cu anih cu a ti ralbawi a si nain Judah mi hna a harsa mi hna bawmhnak caah khan nun a siang ngaingai mi pa a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ruahchannak ngei loin mi a bawmtu pa a si. Amah le ci khawh tawk tein nun siang in a miphun mi minung hmanh an si lo. Mi nih Khrihfa an si tiah Judah mi an si tiah an hrem cuahmah mi hna kha anih nih cun a zoh lo. A harsa le a sifak mi hna a bawmhnak hna khan a chawva tampi a hmangmi pa cu Bawipa nih khan a cinken piak le a philh piak lo le zeidah a caan a za a ti ahcun Peter kha a inn ah a thlah ciammam le thawngṭha a chim i amah Cornelius le a chungkhar lawng hlah, a inn i a ummi a sal le pawl lawng hlah, kha inn i a rak rami thawngṭha a rak i hrawmmi vialte hna nih zungzal nunnak Pathian zungzal nunnak pennak kha an conak kha Cathiang chungah kan hmu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu cu zei ruangah dah a si? Bawipa nih a tuahmi thil ṭha kha a philhpiak lo caah a si. Nihin ni ah hin na kut na samhmi kan kut kan samhmi vialte hi minung nih kan i philhpiak nain Bawipa a kan philhpiak lo tu a um. Fanghra zong kha a tlawm tuk ti hlah. 50 zong kha a tlawm tuk ti hlah. 100 zong kha a tlawm tuk ti hlah. Ai khon ahcun tampi kut te zong za ti sil. Fanghra cio kha kan van khon tikah fangkul cio kha kan van khon tikah minung tampi hna an nunnak ah taksa damnak an i hmu i minung tampi hna an mitthli kha a rak hnawh khawh i ti le rawl kha a rak hrawmh khawh ve hna i inn le lo te puan lum tang te ah khan a rak ihter khawh hna kha a si. Cucaah cun atu chun caan ah hin kan sawm duhmi hna cu Pathian nih a duhmi rawl ulhnak taktak nun hin nangmah le keimah zong hi nun hi i check usih law kei hi teh Bawipa nih a duh taktak mi rawl ulhnak in rawl ka ul ve maw timi nun in kan nun hi bia i hal ko hna usih tiah ka van in sawm hna. A donghnak ah Korin kuat nih pariat chungah kan hmuhmi cu zeitindah a ti ti si ahcun peknak hi Bawipa ah zeitluk in dah kan i lawmhnak cungah ai hngat ti si. Bawipa cungah hin kan i lawmh tuk a si si ahcun peknak ah hin sian lo timi a um lo. Nun ah hin zei kan ti la khi sian nun a rak ra. Cu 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 zei in dah mi cung i kut kan rak samh khawhmi te hna, kan thinlung kan samh, kan chawva kan samh, kan nun kan rak samh khawhmi te hna hi zei cungah dah ai hngat ti si ahcun Bawipa cungah zeitluk in dah kan i lawmh timi cungah ai hngat ti kha a donghnak ah van chim ka duhmi a si. Atu nai ah Korin kuat nih a ngan pariat chungah Paul nih zeitindah a ti ti si ahcun Macedonia Khrihfabu, Macedonia ram ah a ummi Khrihfabu hna cu a ti. An harsa ngai ko nain an pekmi hi an pek khawh leng tiang in a si ti. Zei ruangah ti ahcun Bawipa ah an i lawmh tuk caah khan an pekmi hi anmah le an sining, an ngaihchiahnak, an sining, an dirhmun leng bak in an pek a ti. Cucu cu a ruang cu Bawipa an i lawmh tuk caah a si tiah a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ni ah hin kan na pekmi kha van tuak hmanh. Ram le miphun caah kan ti. U le nau caah kan ti. Ai hliam ai khawngmi caah kan ti. Harsa caah tiah kan timi kan pekmi vialte hi ka chim cang kha Pathian nih a duhmi rawl ulhnak a si i cucu cu rawl ulhnak cu atu an van chimmi Bawipa cungah hin zeitluk in dah kai lawmh nai lawmh timi cungah ai hngat tiah a ti le Bawipa cungah nai lawmh na pek deuh deuh Bawipa cungah nai lawmh deuh deuh ahcun na pe deuh deuh ko lai. Bawipa cungah nai lawmh lo ahcun na nunnak ah thlahsiannak nun na ngei lai lo. Tuak hmanh cucu cu cathiang chungah fiang tuk in kan hmuhmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa ah nihin ah hin thluachuah an pekmi hi zeitluk in dah nai lawmh. Nihin ah inn le lo tangte ah hnangam lungdai tein puan ṭha le aircon tangte ah kan ih khawhmi hna le ihnak ṭha i kan ih khawhmi hna hi Bawipa sinah nai lawm lo maw? Na fanu na fapa hna a dam rihmi le na fanu na fapa hna sianginn ṭha ṭha a kai khawh rihmi cungah hin nai lawm lo maw? Europe ram a phami le kha US a phami, Australia a phami, ram ṭha a phami pawl van, van, van tuak tuah hmanh hna usih. Tuak hmanh u US le Europe ram hna hi Kawlram hna in dawh tangka a tingting le a tawngtawng dawh in sianginn kai an duh zongah hin an ngaihchiat ni a phak ko zongah sianginn rak kai kho lo cu. Nang le kei cu kan inn ka hram bak ah hin a um le cu zongah cun siang kan kai duh lo hi. Tuak hmanh u kan nun hi kan kan ruahnak hi van a hi edan khawh ning. Atu hi ka hin kan nau le kan fale hi kan Betty le Biakku hna hi kha hika ram ah hin siang nan kai la tangka cu zat a hau hi rat khawh si hi tangka cu zat van i dam u law nan rak ra la tiah tin u siu law an neih lo zongah a ken kip in an nu an pa nih mi do an cawi la le Europe ram le US ram i siang kai khawh nak hnga ding cun an van i zuam ko lai cu tuak hmanh u. Cu tluk cun duh zongah minung tampi nih phak khawh lonak dirhmun ah na fanu na fapa kan fanu kan fapa hna sianginn an kai i bachelor an dih, master an dih i PhD an dih i rian ṭha ṭha company sang sang ah rian an ṭuan khawhmi te hna hi kan i lawm lo maw? Lo ṭha ṭha an kan pek, inn ṭha ṭha an kan pek, motor ṭha ṭha an kan pek, rian ṭha ṭha an kan pek mi hna Bawipa ah kan i lawm lo maw? Bawipa ah kan i lawmhmi hoih in dawkaw kan kut kan samh khawhmi te hna hi a si cu. Cucaah cun ka ti cu na tuh bantukin na zun lai tiah Cathiang ah a um i inn na lo le chaw le va le vawlei thilri lawng te na tuh ko a si si ahcun a phichuak cu Galati a ngan paruk a hme pasarih in pakua cun thihnak a si ti. Taksa lo in a tuah ahcun a phichuak cu kha khan na zun ve ko lai ti. Sihmanhsehlaw thlarau ram ah thlarau ro ah na, na luhter ko na tuh ko a si si ahcun cu kan tuhmi cu Bawipa nih an kan zunter caan a pha te lai. Job 4:8 nih a timi cu ṭhatlonak lei ah a, a, ṭhatlonak lei a thuangtu hna le harnak a tuhtu hna nih cun cu ṭhiamṭhiam cu a zun ko. Kanmah le kan tuhmi cio te hi kan zun ko. Nihin ah hin a ṭhami Bawipa nih a lawmhmi rawl ulhnak taktak nun in thlai hi tuh i tim hna sih law cucu i kan zun ding zong cu 58 12nak zawn ah khan a chim. Pathian ṭhiamṭhiam nih an kan chimhmi a um. Zeidah na zun lai ti a si si ahcun a ti. Saupi a rawk cangmi na inn le na lo kha na mi nih cun an remh ṭhan hna lai i hmasa a hlun ram ah khan an bunh ṭhan hna lai. A kuaimi thil kha a remh an remh i a rawkmi inn kha a sa ṭhantu ti ti nannih cu nan si lai ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ni caan i kan sunghmi kan timi vialte, nihin ni caan ah a rawkral dih tiah kan timi vialte hna hi thlah ko hna usih. Kei hi Thantlang ah ummi ka si caah hin a caan ah cun khua ka ruat ngaimi cu ralzam cio cio le har cio cio le rawh cio cio ko zong ah hin Thantlang mi ko hi hlah maw kan har khun ti a caan ah cun ka tuak le ka chim le kan kan unau ka ka kan ka kan hawipa pakhat nih cun ah Monica nu ka chim ngam lo mi te bak na van chim e tiah ka ti. Zei ruang ti si si ahcun ramleng ah hin khua caah ti si khua caah minung pakhat cuzat 500 dollar 500 kan ti, dollar 1000 an kan ti, cucun fan kawlnak an kan ti, zei kan ti ralkap caah an kan ti, cucu an ti khakha an kan ti an kan kholmi a tam ngaingai, a tam ngaingai. A caan ah cun kan nih Thantlang hna le bang hi cu kan inn vialte a rawk dih cang. Kan nu le kan nau le zong umnak ngei loin vai ah cun cite le thakbare tiang cawk piak in cuticun zohkhenh an hau. Cu cu bu ahcun Thantlang lak ṭhannak ah Thantlang mi na si na thawh a hau ti an kan ti. Van tuak hmanh u mu. A caan ahcun ka timi cu ai ce a poi kho tuk ai. An hei luh ṭhan te tik kan inn kan lo kan hei rem ṭhan tik tangka kong hei ruah. Kan u kan nau inn an neih lo ruangah an cite thak bre tiang hei hika hin hei cawn dih a si hoi. Atu i zeidang zeidang ca zong ah khan thawhbur ah khan hrelhmi hei si lo. A cu chin chap i Thantlang caah laknak caah nangmah Thantlang na thawh lo cun zei thlah zeitin thlah an kan ti rih ko mi aw. Zei thla me hi an ruahnak si hnga ti a caan ah hin cun khua ruah lo awk hi vei a ṭha tawn lo. A chim ah belte in atu na i Bible ca ka van rel mi te kha van ngai ṭhan hmanh. Saupi a rawk cangmi na inn le na lo kha na mi nih cun an remh ṭhan hna lai ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hmasa a hlun hram ah khan a bunh ṭhan hna lai i a kuaimi thil kha a remh i a rawkmi inn kha a sa ṭhan tu ti nan nan nih cun nan si lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan thlahmi vialte hi kanmah ca hin Bawipa nih an kan zunter ṭhan dih ko lai caah hin nihin ah hin nang le kei kan rian cu Bawipa bia hi ngai ko hna si. Nawl ngeih cu thluachuah conak a si. Phungchimtu 11 4 ah cun zeitindah a ti ti si ahcun thlitu le nikhua a ṭhat tiang na ngan peng ko ahcun thlaici zeihmanh na tuh bal lai lo i zeihmanh a zun zong na zun bal pek fawn lai lo ti a ti. Cucaah cun ka neih deuh tikah fanghra deuh ka khon tikah 30 deuh ka ngeih tikah ti hna hlah usih. Nihin ah kan ngeihmi te hi fanghra na ngeih ahcun fangkhat te kha bawm ve ko hna usih. Zeicahtiah ram thumnak um cu inn le lo kan ti, motor kan ti, insurance kan ti, cucu vialte a tam tuk, pek ding a tam tuk. Atu bantukin u le nau cite thakbre tiangin atu lio cun i zoh caan a si caah hin i theihthiam tuk a si ko. Sina belte in kan tuhmi hi Bawipa nih a let in an kan zunter ko ti hi philh lo in kan tuhnak hi Bawipa nih a duhmi rawl ulhnak taktak hmun le hma hin Bawipa nih an kan fial bantukin tuh ko hna si law a bia bantuk tein kan i ruahchanmi um ruangah kan tuh ti si loin Pathian a bia a nawl kan ngaihnak caah khan cu a nawl kan ngaihnak thluachuah kha Bawipa nih an kan coter hrimhrim ko lai. Kan thabat zongah in he ko rih hna usih, ni khua ceu Bawipa nih an kan duhter ko. Pathian nih a duhmi rawl ulhnak taktak in caan a tangmi zong hi kan nun nih kar hlang rih ko hna usih ti hi Pathian bia in thazaang pek sawm kan duhmi hna si. Kan zate cah Bawipa nih a thar thluachuah.